Tiba lagi perayaan musim luruh yang diberkati, Hari Pengampunan Dosa. Selamat pagi. Semoga kalian terima banyak berkat perayaan. Pada perhimpunan suci Hari Pengampunan Dosa ini, mari kita lihat kembali semua dosa kita. Melalui perayaan ini, semoga kita bersyukur kepada Bapa dan Ibu Syurgawi atas pengorbanan dan rahmat serta memikul beban dosa kita untuk menebus kita daripada dosa besar yang tidak dapat diampuni. Jadi, mari kita mempersembahkan doa pertaubatan atas pengampunan dosa pada Hari Pengampunan Dosa, supaya kita mencapai kerja pertaubatan sepenuhnya yang diperkenankan Tuhan seperti korban Habel. Saya percaya bahawa melalui berkat hujan Roh Kudus pada akhir musim, kita pasti dapat memberitakan kebenaran kehidupan dengan betul kepada semua manusia dan mempercepatkan kedatangan Bapa ke bumi. Ibu sedang mendoakan kita dan untuk pengampunan dosa kita. Sebagai anak-anak ibu, janganlah kita terlibat lagi dalam dosa agar doanya tidak sia-sia. Tuhan akan memberkati hujan Roh Kudus pada akhir musim apabila kita suci dan murni. Harap kita mohon berkat ini sambil bertaubat dan meminta pengampunan dosa. Hari ini, sebagai umat perayaan, kita perlu lihat asal-usul dan upacara perayaan Hari Pengampunan Dosa serta ertinya. Menurut kalender suci, Hari Pengampunan Dosa harus dirayakan pada hari ke-10 bulan ke-7. Apakah yang telah berlaku sebelum hari tersebut? Apabila Musa naik ke Gunung Sinai untuk menerima 10 hukum yang pertama, dia tidak turun selama 40 hari. Dia berpuasa tanpa makan atau minum selama 40 hari dan menerima 10 hukum daripada Tuhan melalui upacara yang sangat berharga. Namun, di bawah gunung, umat Israel mulai berfikir bahawa Musa pasti sudah mati kerana dia naik ke gunung tanpa air atau makanan. Lalu, mereka cadang untuk membuat pemimpin yang memimpin mereka ke tanah Kanaan yang mengalir susu dan madu. Dalam kata lain, mereka buat Tuhan lain untuk sendiri. Jadi, mereka membuat patung anak lembu emas. Lalu mereka menari-nari di sekeliling patung itu dan bersungguh-sungguh menyembahnya. Hal itu membangkitkan kemarahan Tuhan. Tuhan berkata kepada Musa yang sedang berpuasa, "Lihatlah perbuatan umatmu. Lihatlah bagaimana mereka sembah berhala dan membangkitkan kemarahanku." Apabila Musa turun dari gunung dengan 10 hukum, dia memberang. Apabila kita melihat rekod Alkitab, Musa adalah sangat lembut dan bersifat yang terbaik antara semua orang yang hidup di bumi. Namun, apabila dia melihat bagaimana umat Israel tidak taat, mengingkari, dan menentang kehendak Tuhan, dia memberang. Melihat umat itu gagal memahami kehendak hebat Tuhan untuk menyelamatkan mereka, membebaskan mereka dari tanah dosa Mesir, memimpin mereka ke tanah Kanaan yang mengalir susu dan madu, serta begitu cepat berpaling dan menyembah dewa lain, Musa berasa kecewa dan sedih. Dia melemparkan loh batu yang tertulis 10 hukum itu di kaki gunung dan memecahkannya. Dia turun dan menghukum semua penyembah berhala. Pada hari itu, 3.000 orang penyembah berhala dibunuh. Sejak hari itu, umat itu bertaubat sepenuhnya atas dosa yang dilakukan dan bersungguh-sungguh meminta pengampunan Tuhan. Apabila Tuhan melihat mereka benar-benar bertaubat atas dosa jahat
Dia memerintah Musa naik ke gunung untuk memberi 10 hukum buat kali kedua. Jadi, Musa naik ke Gunung Sinai untuk menerima 10 hukum buat kali kedua pada hari pertama bulan ke-6 mengikut kalender suci. Pada hari pertama bulan ke-6, dia naik ke gunung dan setelah berpuasa 40 hari lagi, itulah hari ke-10 bulan ke-7. Tuhan memilih hari Musa menerima 10 hukum untuk kali yang kedua dan menetapkan hari itu sebagai hari pengampunan dosa yang bermaksud Tuhan mengampuni dosa Israel. Jadi pada hari ke-10 bulan ke-7 mengikut kalender suci setiap tahun, Imam Besar memasuki tempat Maha Kudus. Biasanya, untuk menembus dosa umat, mereka melakukannya di mazbah di luar bait suci. Mereka dibenarkan masuk ke tempat kudus setiap hari, tetapi hanya imam besar boleh memasuki tempat Maha Kudus setahun sekali pada hari pengampunan dosa. Hari inilah hari itu. Hari pengampunan dosa yang kita sambut pada hari ini ialah hari yang besar dan bermakna. Tuhan mengampuni semua dosa umat dan imam. Dia mengampuni semua dosa seluruh umat Israel. Hari ini, marilah kita mengkaji tentang upacara yang dijalankan semasa hari pengampunan dosa dalam hukum Perjanjian Lama melalui Alkitab. Dengan ini, mari kita pelajari tentang jenis pengorbanan Kristus untuk menebus dosa kita pada zaman Perjanjian Baru. Mari kita lihat firman Tuhan dalam Perjanjian Lama, dalam buku Zefania bab 3 ayat 16. Pada hari itu akan dikatakan kepada Yerusalem, "Jangan takut wahai Sion, jangan biarkan tanganmu lemah. Tuhan, Tuhanmu, hadir di tengah-tengahmu seperti kesatria pembawa kemenangan. Dengan penuh sukacita, dia akan bergirang kerana engkau dan tenang berdiam kerana kasihnya. Dengan sorak-sorai, dia akan bergembira kerana engkau. Aku akan mengumpulkan umat yang berasal daripadamu, yang pilu mengenangkan hari perayaan yang telah menanggung beban celaan. Sesungguhnya pada waktu itu, aku akan bertindak terhadap semua yang menindas engkau. Aku akan menyelamatkan yang tumpang dan mengumpulkan yang terbuang. Rasa aib mereka akan kuingati dengan pujian-pujian dan kemasyhuran di seluruh bumi. Pada waktu itu, aku akan membawa kamu pulang, yaitu pada waktu aku mengumpulkan engkau. Aku akan menjadikan kamu termasyhur dan terpuji di antara segala bangsa di bumi pada waktu aku memulihkan keadaanmu di hadapan matamu sendiri. Demikianlah firman Tuhan. Menurut ramalan akhir zaman, pada masa itu, Tuhan akan mengumpulkan semua orang yang berfikir, bagaimanakah aku dapat sambut perayaan Tuhan dengan betul? Dia sedang cari orang yang sebegitu, supaya mereka menerima pengampunan dosa, keselamatan, dan kehidupan kekal. Tuhan sedang mengumpulkan umat perayaan. Hari pengampunan dosa ini ialah salah satu perayaan. Mari kita lihat tarikh hari pengampunan dosa dalam buku Imamat bab 23. Buku Imamat bab 23 ayat 4. Bab 23 ayat 4 tertulis, "Inilah hari-hari raya yang ditetapkan Tuhan, hari-hari pertemuan kudus yang harus kamu maklumkan masing-masing pada waktunya yang tetap. Antara perayaan, hari ke-14 bulan yang pertama ada Paskah bagi Tuhan. Hari yang ke-15 bulan yang pertama ialah perayaan roti tidak beragi. Hari ke-15 bulan itu ada hari raya roti tidak beragi. Kemudian, ada penjelasan 7 perayaan mulai dari Paskah dan perayaan roti tidak beragi." Buku Imamat bab 23 ayat 26 tertulis, Tuhan berfirman kepada Musa, "Akan tetapi pada tanggal 10 bulan yang ke-7 itu ada apa? Hari pendamaian. Kamu harus mengadakan pertemuan kudus dan harus merendahkan diri dengan berpuasa dan mempersembahkan korban api-apian kepada Tuhan." Beginilah Tuhan menetapkan hari ke-10 bulan ke-7 mengikut kalender suci sebagai hari pengampunan dosa.
Sekarang, mari kita kembali ke buku Imamat bab 16 untuk melihat apakah jenis upacara perayaan yang termasuk dalam Hari Pengampunan Dosa dan ertinya. Imamat bab 16. Dalam upacara perayaan ini, bahagian yang harus difikir baik-baik ialah imam besar hanya sekali setahun memasuki tempat Maha Kudus dengan darah kambing yang dikorbankan sebagai korban penghapus dosa. Ayat 6 tertulis, kemudian Harun harus mempersembahkan lembu jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa baginya sendiri dan dengan demikian mengadakan pendamaian baginya dan bagi keluarganya. Ia harus mengambil kedua ekor kambing jantan itu dan menempatkannya di hadapan Tuhan di depan pintu kemah pertemuan dan harus membuang undi atas kedua kambing jantan itu, sebuah undi bagi Tuhan dan sebuah bagi Azazel. Lalu Harun harus mempersembahkan kambing jantan yang kena undi bagi Tuhan itu dan mengolahnya sebagai korban penghapus dosa. Tetapi kambing jantan yang kena undi bagi Azazel haruslah ditempatkannya hidup-hidup di hadapan Tuhan untuk mengadakan pendamaian, lalu dilepaskan bagi Azazel ke padang gurun. Harun harus mempersembahkan lembu jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa baginya sendiri dan mengadakan pendamaian baginya dan bagi keluarganya. Ia harus menyembelih lembu jantan itu, dan ia harus mengambil pebaraan berisi penuh bara api dari atas mezbah yang di hadapan Tuhan, serta serangkup penuh ukupan dari wangi-wangian yang digiling sampai halus, lalu membawanya masuk ke belakang tabir. Kemudian ia harus meletakkan ukupan itu di atas api yang di hadapan Tuhan, sehingga asap ukupan itu menutupi tutup pendamaian yang di atas hukum Tuhan, supaya ia jangan mati. Lalu ia harus mengambil sedikit dari darah lembu jantan itu dan memercikkannya dengan jarinya ke atas tutup pendamaian di bagian muka. Dan ke depan tutup pendamaian itu, ia harus memercikkan sedikit dari darah itu dengan jarinya 7 kali. Lalu ia harus menyembelih domba jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa bagi bangsa itu dan membawa darahnya masuk ke belakang tabir. Kemudian haruslah diperbuatnya dengan darah itu seperti yang diperbuatnya dengan darah lembu jantan, yakni ia harus memercikkannya ke atas tutup pendamaian dan ke depan tutup pendamaian itu. Dengan demikian, ia mengadakan pendamaian bagi tempat kudus itu kerana segala kenajisan orang Israel dan kerana segala pelanggaran mereka, apapun juga dosa mereka. Demikianlah harus diperbuatnya dengan kemah pertemuan yang tetap diam di antara mereka di tengah-tengah segala kenajisan mereka. Bahagian yang terpenting adalah 2 ekor kambing jantan, seekor bagi Azazel dan seekor lagi sebagai korban penghapus dosa. Babak tentang Azazel merupakan bagian terpenting. Mari kita lihat ayat 20, buku Imamat bab 16, ayat 20 tertulis, setelah selesai mengadakan pendamaian bagi tempat kudus dan kemah pertemuan serta mezbah, ia harus mempersembahkan kambing jantan yang masih hidup itu, dan Harun harus meletakkan kedua tangannya ke atas kepala kambing jantan yang hidup itu dan mengakui di atas kepala kambing itu segala kesalahan orang Israel dan segala pelanggaran mereka, apapun juga dosa mereka. Ia harus menanggungkan semuanya itu ke atas kepala kambing jantan itu dan kemudian melepaskan ke padang gurun dengan perantaraan seseorang yang sudah siap sedia untuk itu. Demikianlah kambing jantan itu harus mengangkut segala kesalahan Israel ke tanah yang tandus dan kambing itu harus dilepaskan di padang gurun. Sesudah itu, Harun harus masuk ke dalam kemah pertemuan dan menanggalkan pakaian lenan yang dikenakannya ketika ia masuk ke dalam tempat kudus dan harus meninggalkannya di sana. Ia harus membasuh tubuhnya dengan air di suatu tempat yang kudus dan mengenakan pakaiannya sendiri. Lalu ia harus keluar dan mempersembahkan korban bakarannya sendiri dan korban bakaran bangsa itu. Dengan demikian, ia mengadakan pendamaian baginya sendiri dan bagi bangsa itu. Kemudian ia harus membakar lemak korban penghapus dosa di atas mezbah. Maka orang yang melepaskan kambing jantan bagi Azazel itu harus mencuci pakaiannya, membasuh tubuhnya dengan air, dan sesudah itu barulah boleh masuk ke perkemahan. Lembu jantan dan kambing jantan korban penghapus dosa yang darahnya telah dibawa masuk untuk mengadakan pendamaian di dalam tempat kudus harus dibawa keluar perkemahan, dan kulitnya, dagingnya, dan kotorannya harus dibakar habis. Siapa yang membakar semuanya itu harus mencuci pakaiannya, membasuh tubuhnya dengan air, dan sesudah itu barulah boleh masuk ke perkemahan. Inilah yang harus menjadi ketetapan untuk selama-lamanya bagi kamu, yakni pada bulan yang ke-7, pada tanggal 10, bulan itu harus kamu merendahkan diri dengan berpuasa, dan janganlah kamu melakukan sesuatu pekerjaan, baik orang Israel asli maupun orang asing yang tinggal di tengah-tengahmu. Sini, 2 ekor kambing diambil. Seekor ialah kurban penghapus dosa untuk menebus dosa umat dan seekor lagi adalah bagi Azazel. Imam besar meletakkan tangannya dan semua dosa sepanjang tahun di atas kepala Azazel dan dia menghantar Azazel pergi ke padang gurun, tempat yang sunyi yang tidak berpenghuni. Akhirnya, kambing itu berkeliaran di padang gurun yang tiada orang jaganya dan tiada makanan sampai mati.
Inilah upacara lengkap untuk menerima pengampunan segala dosa. Apakah maksud yang Tuhan cuba ajarkan kepada kita tentang masa depan melalui hukum ini dalam Perjanjian Lama? Ringkasnya, semua dosa yang dilakukan oleh manusia pada tahun itu telah dibawa ke tempat kudus. Apabila umat berdosa, mereka bawa korban penghapus dosa kepada imam sambil berseru, "Ampunilah aku kerana telah berdosa." Lalu, imam menyembelih binatang itu bagi menebus dosa mereka dan binatang itu dikorban. Darah binatang yang dikorban dipercikkan di tanduk-tanduk mazbah. Ini berlaku setiap hari sepanjang tahun. Lalu semua dosa umat sepanjang tahun itu dipindahkan sementara ke tempat kudus. Dosa umat dipindah ke tempat kudus dan pada hari pengampunan dosa, semuanya dipindahkan kepada Azazel. Kemudian, Azazel mengangkut dosa itu merayau-rayau di padang gurun dan akhirnya mati. Dengan proses itu, semua dosa umat itu dihapuskan. Tuhan tidak menubuhkan hukum Perjanjian Lama tanpa sebarang tujuan. Akhirnya, semua dosa yang kita lakukan dipindahkan kepada bapa dan ibu, yang menjadi korban penghapus dosa bagi kita. Korban penghapus dosa melambangkan Tuhan. Tempat kudus yang menyimpan dosa kita selama setahun pun melambangkan Tuhan. Akhirnya, dosa itu dipindahkan kepada siapa? Kepada Azazel, yaitu iblis, penmula dosa, dan dialah yang akan menderita hukuman neraka selama-lamanya. Apabila syaitan dimusnahkan oleh kematian, barulah semua dosa akan hilang sepenuhnya. Tuhan menunjukkan kehendaknya yang mendalam dalam upacara ini melalui upacara ibadah Perjanjian Lama. Mari kita lihat hal ini satu persatu dalam Alkitab. Mari kita buka buku Yeremia bab 17. Buku Yeremia bab 17 ayat 12 tertulis, "Tahta kemuliaan luhur dari sejak mula tempat bait kudus kita. Ya pengharapan Israel, Tuhan, semua orang yang meninggalkan Engkau akan menjadi malu. Orang-orang yang menyimpang daripadamu akan dilenyapkan di negeri, sebab mereka telah meninggalkan sumber air yang hidup, yakni Tuhan." Ayat 13 berkata apa? Ya pengharapan Israel, Tuhan. Dalam ayat 12, Tuhan digambarkan sebagai tempat kudus kita. Sama seperti semua dosa Israel dipindah sementara ke tempat kudus Perjanjian Lama, semua dosa kita juga dipindah sementara kepada Tuhan. Akhirnya, Tuhan mengorbankan diri untuk kita dan menyerahkan semua dosa itu kepada syaitan. Proses ini dinyatakan sebagai pengorbanan Kristus di atas salib dalam Perjanjian Baru. Dalam buku Yeremia bab 17, Alkitab menyedarkan kita bahawa realiti tempat kudus ialah Tuhan. Mari kita buka buku Yohanes bab 1. Buku Yohanes bab 1 ayat 29 tertulis, "Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya dan ia berkata, 'Lihatlah, anak domba Tuhan yang menghapus dosa dunia.'" Ayat ini juga mengajar kita bahawa Dia yang telah menanggung semua dosa kita ialah Kristus. Mari kita lihat buku Yesaya bab 53 ayat 4. "Tetapi sesungguhnya, penyakit kitalah yang ditanggungkannya, dan kesengsaraan kita yang dipikulnya. Padahal kita mengira dia kena tulah, dipukul dan ditindas Tuhan. Tetapi dia tertikam oleh kerana pemberontakan kita. Dia diremukkan oleh kerana kejahatan kita. Ganjaran yang mendatangkan keselamatan bagi kita ditimpakan kepadanya, dan oleh bilur-bilurnya kita menjadi sembuh. Kita sekalian sesat seperti domba. Masing-masing kita mengambil jalannya sendiri. Tetapi Tuhan telah menimpakan kepadanya kejahatan kita sekalian."
Dosa umat Israel dalam Perjanjian Lama dipindahkan sementara kepada seekor kambing jantan sebagai korban penghapus dosa. Dan selepas kematian kambing itu, dosa itu dipindah ke tempat kudus. Lalu, dosa itu dipindah kepada Azazel, yang sesudah itu merayau-rayau di padang gurun dan mati. Semua proses untuk menghapus dosa diterangkan dalam hukum Perjanjian Lama, agar menunjukkan apa yang berlaku di dunia rohani. Dosa kita tidak terus hilang dengan hanya berdoa sekali, "Tuhan, ampunilah aku." Seseorang harus bertanggung jawab atas dosa itu. Harus ada seseorang bertanggung jawab. Kitalah yang harus bertanggung jawab untuk dosa sendiri. Tetapi Tuhan pula lah yang menanggung dosa bagi kita. Tuhan pula yang berada di atas salib, walaupun kitalah yang layak di atas salib. Di tempat yang kita sepatutnya disebat, Bapa dan Ibu menggantikan kita. Seseorang terpaksa membayar upah dosa. Dosa tidak hilang atau lenyap hanya dengan berdoa. Seseorang harus membayar upah dosa dan menahan kesakitan itu bagi kita, supaya kita diampuni dosa. Inilah kehendak Tuhan yang tersembunyi pada hari pengampunan dosa. Untuk mengajar kita kebenaran rohani, upacara yang fizikal dibuat sebegitu. Adakah hanya Bapa yang dikorbankan? Apabila kita melihat buku Imamat, bukan hanya ada pengorbanan bapa, tetapi juga ada pengorbanan ibu yang sentiasa berada di sebelah bapa. Mari kita buka buku Imamat bab 4. Buku Imamat 4 ayat 27 tertulis, "Jikalau yang berbuat dosa dengan tidak sengaja itu seorang dari rakyat jelata dan ia melakukan salah satu hal yang dilarang Tuhan sehingga ia bersalah, maka haruslah ia membawa sebagai persembahannya kerana dosa yang telah diperbuatnya itu seekor kambing betina yang tidak bercela. Dia harus membawa seekor kambing betina sebagai persembahannya untuk dosa yang dibuatnya. Lalu haruslah ia meletakkan tangannya ke atas kepala korban penghapus dosa dan menyembelih korban itu di tempat korban bakaran. Kemudian imam harus mengambil dengan jarinya sedikit dari darah korban itu, lalu membubuhnya pada tanduk-tanduk mezbah korban bakaran. Semua darah selebihnya haruslah dicurahkan kepada bagian bawah mezbah, tetapi segala lemak haruslah dipisahkannya, seperti juga lemak korban keselamatan dipisahkan. Lalu haruslah dibakar oleh imam di atas mezbah menjadi bau yang menyenangkan bagi Tuhan. Dengan demikian, imam mengadakan pendamaian bagi orang itu sehingga ia menerima pengampunan. Lazimnya, semua dosa mereka diampuni sebegini. Begitu juga dengan dosa kita. Sini, binatang dibezakan mengikut jantina seperti kambing jantan dan kambing betina. Jadi, bukan bapa sahaja yang menjadi korban penghapus dosa, tetapi ibu juga memikul semua beban dosa sebegitu untuk kita, anak-anaknya, sebagai korban penghapus dosa. Inilah yang mesti kita fahami melalui upacara perayaan Perjanjian Lama. Bukankah kerana pengorbanan bapa dan ibu syurgawi bagi kita, jadi kita dapat menerima sukacita pengampunan dosa melalui hari pengampunan dosa dan berharapan untuk kembali ke kampung halaman kekal di kerajaan syurga? Jika kita hanya melihat ini secara luaran, nampaknya Kristus hanya mati di atas salib untuk kita. Namun kita tidak boleh lupa makna mendalam yang terkandung dalam hukum Perjanjian Lama yang berfungsi sebagai bayangan. Setiap kali apabila rakyat biasa berdosa, mereka membawa seekor kambing betina kepada imam, mengaku dosa dengan hati yang bertaubat dan mengorbankan kambing itu. Seseorang harus mati untuk saya. Barulah dosa kita dapat diampunkan dan ditebus.
Disebabkan dosa kita, pengorbanan bapa dan pengorbanan ibu diperlukan. Serta semua dosa kita yang dipindahkan ke tempat kudus, diserahkan kepada syaitan, si iblis yang memulakan dosa pada akhirnya. Kita dapat memastikannya melalui Alkitab bahawa iblis merayau-rayau di dalam jurang maut dan akhirnya mati. Mari kita lihat buku Wahyu bab 20 ayat 10. Bab 20 ayat 10 tertulis, dan iblis yang menyesatkan mereka dilemparkan ke dalam lautan api dan belerang, iaitu tempat binatang dan nabi palsu itu, dan mereka disiksa siang malam sampai selama-lamanya. Akhirnya, iblis akan dicampakkan ke tempat maut, menderitai hukuman dan disiksa siang dan malam, serta akhirnya mati. Hal ini dapat dipastikan dalam buku Wahyu. Mengenai hal ini, Tuhan telah menunjukkan melalui bayangan iaitu Perjanjian Lama bahawa Azazel harus merayau-rayau di padang gurun dan akhirnya mati. Inilah proses untuk menghapus dosa. Jadi, jika kita terus biarkan diri melakukan dosa dan hidup dalam dosa, maksudnya, kita hanya memberikan lebih banyak kesakitan serta penderitaan kepada Bapa dan Ibu Syurgawi setiap hari. Mengingati hal ini sekali lagi, pada hari pengampunan dosa ini, mari kita, umat Sion, mengakui semua dosa dan pelanggaran yang kita lakukan secara sedar maupun tidak sedar. Kita berdosa di syurga dan dibuang ke bumi, iaitu kota perlindungan. Kita tidak boleh hidup angkuh di bumi ini, mengingkari dan melawan kehendak Tuhan, tanpa menyedari bahawa kita ialah pendosa. Sini ialah kota perlindungan rohani, iaitu penjara bagi roh kita. Di dalam penjara, sikap dan minda yang terbaik adalah bertaubat daripada dosa. Jika banduan bertaubat, menyesal, dan menanyai sendiri, kenapa aku terlibat dalam dosa ini? Kenapa aku buat begitu? Aku tidak akan buat dosa seperti itu lagi. Bukankah ada kes banduan yang bertaubat, dibebaskan awal berdasarkan perbuatannya yang baik? Hari ini, dan setiap hari mulai sekarang, janganlah kita lupakan doa pemungut cukai. Tuhan, aku orang berdosa. Setiap kali kita menghadap Tuhan, pada hari pengampunan dosa ini, janganlah lupakan rahmat Bapa dan Ibu Syurgawi yang telah dikorbankan di atas salib demi dosa kita dan di atas mazbah sebagai korban bakaran. Demikianlah, harap kita jangan menyimpulkan perayaan ini dengan penebusan dan pertaubatan sendiri, tetapi pertimbangkanlah semua manusia yang masih hidup tanpa memahami sebab mereka datang ke bumi. Marilah kita berkata kepada mereka, Anda ialah malaikat yang berdosa di syurga dan turun ke bumi ini. Jadi marilah kita bertaubat dan kembali ke kampung halaman di syurga. Tuhan berkata bahawa jika kita masuk ke dalam kebenaran perjanjian baru dan berdosa lagi, tidak ada lagi korban untuk menghapus dosa itu. Tidak ada lagi peluang untuk pengampunan dosa. Berharap agar Anda berpegang pada rahmat penebusan yang menakjubkan dan tidak kehilangannya. Saya ingin tamatkan khutbah hari ini. Sekian, terima kasih.